Avrupa'da derinliği en fazla olan Hollanda merkezli sanal doğalgaz ticaret noktası TTF'de işlem gören Nisan vadeli kontratların fiyatı dün 121,7 avrodan kapanmıştı. Söz konusu doğalgaz kontratlarının fiyatı bugün Türkiye saatiyle 12.05'te 194 avroya ulaştı. Böylece Avrupa'da doğalgaz kontratlarında megawatt saat fiyatı dünkü kapanışa kıyasla yaklaşık %60 arttı. Fiyatlar, Rusya-Ukrayna savaşı, Rusya'ya karşı uygulanan ekonomik yaptırımların etkisi ve doğalgazda tedarik kesintileri endişeleriyle yükseliyor. Avrupa Birliği ülkeleri mevcut durumda doğalgaz ihtiyacının yaklaşık %40'ını Rusya'dan tedarik ediyor.